Sabi, murgi farm extend kina kore etu. Mati ase aro dhan chamra. Etia dhan chamra tu leveling kuri ase. Habelang malar bo. Acha. Hai dan tang lo kap lai lang bro. Hai bai um line lang ga. U ko ngo ko na se lang bo. Oh, oh. An pak so la ma bo. Oh. Hello, fa ebe. Etu phale complete hoi jaise. Etu phale tu pura complete hoise. Iman tak extend kuribo. Iman tak extend kuribo. Etu post tak. Aji karne. Murgi kiman dangor hobo etu phale extend. Etia etu murgi tu hoile 24 days. Aji 25 ase. 24 days hoise. 24 days te iman dangor hoise murgi tu. Etu dhan la chamra lo de etia sanitize kuribo, sanitizer ready hoise. Aru etu ase sanitizer tu. Sanitizer la dawai tu etu ase. Etu pani lo de mix kuribo, sanitize kuribo. Etia leveling complete hoise. Yate pipe fitting kuribo. Pipe bi khata hoise. Pipe. Etia pipe sapha kuri ase. Pura sapha kuribo. Sanitize bi kuribo lagibo na. Ka hata lang maga. Sintre jar kanu. Etu pani la bi ekdam bhal ase, aram para ase. Drill machine thakise koile nijor fitting paribo. Etu ekta cap takhan dibo company para, etu bi dibo, etu bi dibo, etu tu senda kurina dibo, etu bi senda. To etu enika hoina khulibo pare. Etu khulibo paribo. From the Jabo. Etia 24 days, 25 days la tu tai la dana bi finisher ase. Finisher. Ja kali tak tu hoile etu starter, etu starter khilai thakise, etu ke starter. Classic starter, classic starter. Etu khilabo first te up to 24 days. Aru 25 days pra tu etu finisher ahibo, finisher. Etu tai la dana ase. Etia tate la pani la line tu bodli kuribole ase. Change. Etu wala tu kile change hoise koile, etu wala tu pani olop bishi ahe, overflow hoi jai, etu nimite olop bhal wala. Etu olop pani tu moderate ahe, etu para etu bodli kuri ase, etu lal wala tu. Etu tu pani thik ahe, leak nai. Olop piche te etu extend kura bi pura dikhai dibo. Aro ketia etu murgi dangor hobo, etu level bi uthai dibo lage. Etu pani la level tu uthabo. Ketia murgi bacha ase, etu pani la level tu namai dibo lage. Etu ase. Mati ase. Aro enika uthabo lagibo. Kile mane murgi bi dangor hoi ase. Etu uthai di ase. Ubai lik to am to zo handle bika. To to bo. Nap la jamang ro. Tolo te kuma no hapai nap no kham de rubber maga. Ni plastic ah. Oh, plastic no. Hapai nap no am je. Tai am je. Super glue dan cha ko bo. Glue. Glue di no me kham je ha na nap no. White color ko. Kete setting hoise. Te border bana ase. Fencing complete ho gaya. Fencing done. Etia toh dana la rusi banibo aro. Dana la rusi banibo. Dana la bi same. Etu para locking system ase. Etu hoise koile yate 1 kilo hang kurile bi etu yate para nahilibo. Aro ketia uthai dibo koile etu para adjust kore. Etu para adjustment kore. Thik ase. Etu locking system. Etu bi moikhan sob banabo pare. Ena lock. Ekbar pani sapha kuri ase, tanki letra ase, bishi letra ase, etu para andar sapha kuri ase. Aro pani storage yate ase. Etu ase ekta 500 liter. Etu bi 500 liter. Etu bi 500 liter. 1500. Sokrena. Bame sokrena, no, no. Bruk khat. Tani, duita. Pani lo de kile hale kole. Etu dawai tu Sokrena WS. Etu tu free water sanitizer. Bactericidal, fungicidal and virustatic. Etu morai dia la ase. Etu para etu jaruri ase. Etia pani on kuri dise. Jai ase. Pani tu ahise nai. Pani ahise nai, aha nai sabo. Pani ahise nai, aha nai. Ahise. Thik ahise. Ta, etu ghor tu hoile 30 by 100 banai ase. Etu tu murgi 2000 ahi jabo yate. 2000 pura ghusibo paribo. Etu karne under construction ja ase. Aji Aji wiring aibo, aro pani la pipe system aibo, aro murgi bacha la ghor special room etu para hi banabo. Etu already completed hoi ase. Piche te etu kapra cover halibo. Aji etu side cover halibo. Aro etu phale bi halibo. And then etu phale enika hoise koile hoi jabo aro ceiling aibo piche te. Etu ghor te tu next week tu halibo paribo. Etu aji Saturday ase. And then next week Friday te tu murgi bacha khan ahi jabo. Etu murgi bacha khan 1 day old etu khan kina hale koina etu la video bi next video te update kuri dibo. Aji karne tu etu iman para hi ses kuri dibo. Thank you.